Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai keru keu zi 22 sum mai, tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe gene mpuimi ramme je, hezai siabe gene tewkeleu ze kedui bei ze, pang biapat ze ringpat lume hangge, kecharangkang Manipur gu government ne kangngabe compensation ze, tettibe keru keu zi 20 mai ge, langpat kai ne lei ze Supreme Court heturam ki lam gene paulia gai de lei. Zai ai Manipur gu government ne chuna crore 5 kecharangkang compensation nga ra hangge, langpat kaibe gene, hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene mpuimi ramme je, tewkeleu bei ze, kedui bei ze, pang biapat lu ze, ringpat lume gu bank account ramme ge ze, lang gai ne lei ze kacheu de lei. Zaine pesuang kage du Indiaram gu heturam ki Supreme Court lam gene Manipur gu government je, state ge kakleube kakebuakbe hezat kena kakge patbe lam gene, hera kakelumbe ki, Christianme gu heraki, Hindume gu heraki, Muslimme gu heraki, zaine herasie kecham chamme gu heraki sa mak ze ndaiki tew nsia ni mei, zaine ndaiki hemi ne ruto ni mei ze periak rang gai ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei kelo ze. Chipau ziegene aipau lam gene Manipur gu government ne tettibe hebaikeu zi 16 mai ge, state ge kakleube kakebuakbe patbe lam gene, district 16 ge heraki ndaiki ge tew nsia ni mei zaine ndaiki hemi ne ruto ni mei kacheube periak chi lu ze report peiwang gai de lei ze kacheu de lei. Kagene district kena Senapati benai Noney district ge pie lak ta de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu government ne state ge kakleube patbe gene hera kakelumbe ki ndaiki sia di mei kacheube periak chi lu ze, heturambe ki ge peiwang gaibe chai sui ze, Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene, hezat kena gu hera kakelumbe ki 386 tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge compensation, state gu government ne kecharangkang kangngabe pei ra hangge kamkeu gaibe, hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe gene chai dime kibaume hangge benai, mpuimi je kedui bei ze pang biapat lu ze ringpat lume hangge, kecharangkang kangngabe compensation lak 5 gene lak 10 pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine penui pum ge tewneu ze hazamme, penui pi ba bat time hangge ze du lak 1 gene lak 9 pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 hezie 10 ne herengdi 2 Hornbill Festival bam ziegene nzenai keru keu zie 21 dam mai ge coordination meeting under the chairmanship of Chümoukedima Deputy Commissioner Abhinav Shyam kang gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai chi hero bambe ge ze petâu dilangbe zene pie ra hangge nang singbe za Dimapur gene Kohima tatbe gari mpuiki kedibe four lane National Highway 29 lam ge lei ze kacheu lei. Zai chi hero bambe ge hezie 10 ne Hornbill Festival kahangibe ting ge Dimapur Kohima four lane National Highway 29 ge kakleube petauduibe bam ramme bam na departmentme je mitigation plan ze penui dage peiwang gai ra hangge rang gai. Zene Home Guard benai medical departmentme ze du machinery benai reheuki gari ambulance kahangibe ting ge petai hiage teiwang gai ra hangge keda nto ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Kakleube pe mak ge keda chi le ra hangge mâ keta leine kanangbe. Zaine Assam Barpeta District ge tettibe hemamai tingmuî ge mpeumi mina hangkatbe zi Rafizul Islam ne pe kangpui pe tingkum 17 kau ze acid keteube ne nggi bei ze, mpuimi pe tingkum 17 kau hereu kesang ze chuna reheuki ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai Rafizul Islam ne pe kangpui pe tingkum 17 kau ze keteube acid ne pe zu ge nggi lube chângge pe karunne perunne pechu du du acid ne zua lei ze kacheu de lei. Zai chuna penai Guwahati Medical College and Hospital reheuki ge hereu kesang ze la lei ze kacheu lei. Zaine Assam Bokul Dibrugarh District ge nzenai keru keu zie 21 dam mai ge Lohowal College ge kakteime leisiname mina hangchumme gari poine bike ge chu lu ze nze kesang ze pat ze hegei post ge ketau gai lu ze mina hangna chai di, zaine mina hangkat hezam tew kesang ze chuna reheuki ge lamui lei ze kacheu lei. Zaine leisiname mina hangchumme chube gari bike accident tew ra hangge changbe lam ge mâ nsapaume ne sa ze penui gu gari bike ze nzat kesang dibe ziegene kerei wang lak ze hegei post ge gi gai ra hangge chang de lei ze kacheu de lei. Zai hegei post ge penui gu gari bike gi gai ze accident tewbe gene pebâm sing gene Abhijit Baro benai Ridip Chetia chai di de lei. Zai Akashdeep Baro ze pebâm gene hezam ze reheuki ge hezam tew kesang ze lamui lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Garo Tribal Councilme ne Mini Hornbill Tribal Festival ngi ra hangge ’nzenai keru keu hezie 21 dam mai ge Ikrapathar, Kelo Dimapur ge let kai bei ze kahengi de lei ze kacheu de lei. Zai kahengibe ge ze Nagaland gu National People Party MLA zaine President Nyamei Konyak ne special guest chang ze wang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Lakhimpur District ge helu tâtewme ramme ne hedui hening ge hemeu ling gai beibe ramme ze pezat kecham chambe tinggumbe pui ramme ne hemeu ramme je tew ’nsia kam ni de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam Lakhimpur District ge helu tâtewme ramme ne hedui hening ge hemeu ling gai beibe pezat kecham chambe tinggumbe pui ramme ne hemeu tew ’nsia nibe bam ramme ze Karapathar, Sandakowa, Bagalmora, under Bihpuria Revenue Circle, Laluk under Naboicha Revenue Circle ge lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene helu tâtewme ramme ne hemeu perachi meigum mei magum ge ’nchi chi ne hemeu ze gat de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Lakhimpur District ge helu tâtewme bam ramme ne penui gu hemeu perachi ze pezat kecham chambe tinggumbe pui ramme ne tew ’nsia kam dibe ziegene state gu government ze kangngabe kie de lei ze du kacheu lei. Zaine the Court of Special Judge National Investigation Agency, NIA ne Manipur Policeme je ’ngkime leisiname mina hangna gadibe lam gene Kuki Revolutionary Army Unification, KRAU sipai mina hangna je nîm lu ze bangbe lam ge ze pelam ze penui je salia gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine the Court of Special Judge National Investigation Agency, NIA ne ’ngkime leisiname mina hangna gadibe lam gene nîm nime Kuki Revolutionary Army Unification, KRAU sipai mina hangna je Kohima Nagaland Sub Jailme lang gai ’nde ra hangge du rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine drone limrobe neilimbe gum ze pekan kena pungbe kedeirei ge, ’nggabe railangbe kedeirei ge, China kedei East China Shenzhen gene teleupatbe ze, i ne ze limchu lu ze limkeu dai lu de lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei ge ’nggabe railangbe ai drone limrobe pekan kena pungbe neilimbe gumbe, China kedei East China Shenzhen ne teleupatbe drone ze lithium batteries ne tat ku lei ze kacheu de lei. Zai Russianme nai Ukrainianme Ukrainian kedei ge hereitewbe lam gene, Germanyme ne Russianme je hereitew ze ’nggi ra hangge Ukrainianme hang hereime ro pemi 1.4 billion euros mi riâ gumbe lang gai dai gu lei ze kacheu lei. Zai chuna Germanyme ne Russianme je hereitew ze ’nggi ra hangge Ukrainianme hang hereime ro pemi 1.4 billion euros mi riâ gumbe lang gai kakdaibe ge ze hereime ro i kakesangbe IRIS-T SLAM air defence system benai artillery gu ammunition pechî ze du lang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai United Nation Human Rights ne ’nzenai dam mai ge sa ze Russianme ne Ukrainian kedei ge hereitew ze ’nggi gutbe gene chu ze chuna riâ kechangbe ge Ukrainian kedei ge Russianme ne hereitew ze ka'nggibe gene civilian anui gum kau ziemmena chang kereume chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedei ge Russianme ne hereitew ze ’nggi gutbe tingkum 2022 kena keu hezie 24 mai ge hereitew ze ’nggi gut de lei. Zai chuna Ukrainian kedei ge Russianme nai Ukrainian sipaime kage hereitew ze ka'nggibe ze tingkum kumna chang zi gu de lei. Zai herei ze chuna riâ chang ze sau ra hangge pampui ze chî mak ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Aigene namai keru keu zie 22 sum mai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.